reivindicar los malos tratos, las injusticias sociales, la situación política y económica generada últimamente en nuestro país y fuera de nuestro país. Y por lo tanto los escritores que pertenecemos a voces de extremo intentamos utilizar precisamente eso, la palabra como instrumento de lucha, ¿no? Antes que nada quiero expresar un poquito mediante unos versos que nunca he leído en los recitales míos, unos versos cortos, para que más o menos veáis cuál es el pensamiento literario, ¿no? que pulula entre los versos de mi libro, ¿no? De Cádiz y la otra orilla. Son versos impregnados de la voz de la protagonista, que es la orilla, nuestra orilla de Cádiz, la orilla de Andalucía, y que va hermanada junto con la otra orilla, la orilla de nuestro país vecino, de Marruecos. Dice, tú y yo. Un hombre sin lágrimas atrapa una ola sin ánimos, arrastrándolo suavemente a la pupila de su amor mojado. Nací para pensar, y pensé, ¿para qué nací? Nadie entiende cómo nada puede acabar siendo algo. Una cosa es vivir del pasado y otra tener amenazas de melancolía. Sola ante la inmensa soledad, acaricio el silencio de su compañía. Vivir, ver, oler, oír, saborear, sentir, quien los acaricie, abraza entre sus sentidos el milagro de la vida. Una gota cae del cielo de tu cuerpo y se abraza a la tierra del mío. Bueno, es lo que os comentaba antes, ¿no? Más o menos podéis percibir un poco la teoría, ¿no? de mi poesía, ¿no? Es una literatura que acaricia un poco los sentidos de la vida, ¿no? Y en esos momentos de la vida en los que uno precisamente utiliza el término del silencio, ¿no? Una palabra que repito mucho en mi poesía, el silencio, pero visto desde las dos perspectivas, ¿no? Un silencio agonizante por un lado y por otro lado un silencio que tenemos que buscarlo para refugiarnos precisamente en él, ¿no? Como un báculo para poder sostenernos y seguir tirando para adelante, ¿no? Y voy a recitar unos poemas que hablan precisamente de ese silencio, de un silencio que tenemos que buscar, un silencio que nos vayan a liberar. Dice, silencios que liberan. Desde que abracé el silencio, me hice esclava de él al acariciar la libertad. Otro tipo de silencio, el silencio que dice, Andalucía. Poderosa Andalucía siento, tras la enmarcada salada claridad. Rayos de sol entraron la arena mora en su bahía. La bajamar la despierta de las mojadas espaldas. Oye el eco de un cantar, a romper las olas su alma, sintiéndola, apretándola en silencio, siempre en silencio, deshoja su mirada. Así engendra en sus entrañas su Andalucía, mora, gaditana. Otro tipo de silencio, que es el silencio de la plegaria de la pasión que le llamo aquí. Dice, me impregnó de deseos, no concebía negarme, me imaginé en sus huellas, no quise descalzarme, me preguntó por mi suspiro, no quise confesarle, susurré con un silencio, enmudeciéndole el alma. Me retuvo entre sus versos, arrastrándome a su lecho, y yací inmensamente, entre luces, desnudo mi aliento. Y ahora el último silencio, aunque hay muchos,
en este libro de Cádiz, que es el silencio, el sinónimo del desengaño, ¿no? Que todos hemos padecido seguramente más de una vez. Y dice así: desengaño, caipata Amalfilho. Sentía la luz a puñaladas, tu mirada penetrar entre mi lecho, amarnos como dos lenguas de fuego se encienden al prender los sentimientos. Desperté ilusiones imaginadas, amé Andalucía, damas de noche, moras palabras, y la madrugada de anoche me acechó con la guadaña, dejando ciegos mis aires, mi sombra y tu voz. Llamarme amiga mañana, cuando creí ser sultana, es la muerte de mi brisa en tu pasión. Quiero ser la dueña de tu alma, y todo queda en silencios. Cuando apreciaste mi alma en tus gestos, qué pena que siento mi amor. Digamos que es el silencio, ¿no?, de nuestros temores, ¿no? Aquellos silencios que arrancan esas borrascas que estremecen para cargar nuestro cielo gaditano. Y hay también un espacio que yo quiero hacer especial hincapié, ¿no?, donde suceden mis versos, ¿no?, que es la naturaleza que el espacio en el que yo me inmerso en estos versos, un espacio que, como bien sabéis, es Cádiz en su inmensa mayoría, pero también son espacios de experiencias y viajes vividos a lo largo de muchos años, ¿no?, de estos años, y son espacios como Málaga, Lisboa, zonas de Portugal, no solamente Lisboa, la parte norte de España, Italia, Francia, en definitiva, y bueno, y sobre todo los vecinos nuestros, ¿no?, Marruecos, ¿no? Y ese espacio lo utilizo aquí en un poema, donde el espacio gaditano es el que voy a hablar ahora, ¿no? Es el espacio donde normalmente me inspiran los poemas, ¿no? Y dice así: a mi poco cuerdo levante. Esos aires suavecitos que atraviesan sus esquinas, acarician sus paredes encaladas de salero y sus piedras ostioneras de señorío y marineras. Y al cambiar mi rumbo ahogada, me dejó sus aires bruscos. Le llamaba traicionero, me sentía disgusto. Pero ¿qué haría yo sin él, sin mis aires gaditanos que enloquecen al que viene? Si por él mezclé sus aires con las brisas de otras tierras, y la danza pasajera se afincó en los bloques claros. Los oscuros se quedaron ocultos allí, donde no hay enamorados. Otro de mis espacios es el de la fuente de Columela, una fuente pues que me trae buenos recuerdos, porque es la calle Columela, para los que conocéis Cádiz, los que no sois de Cádiz, pues bueno, me imagino que habéis paseado mucho por ahí. Sabéis que siempre se ha llamado esa calle Columela, y cuando llegas a la Plaza de las Flores ves antiguamente que no estaba la estatua, ¿no? Y recuerdo que un partido político se hizo yo tuve la iniciativa de llevar esa propuesta para que tuviera la figura, ¿no?, tuviera ese símbolo, ¿no?, en la calle nuestra de Columela. Bueno, en el ayuntamiento enmendaron la propuesta, pero bueno, a día de hoy está puesta la estatua de Columela, y yo quise rendir ese homenaje a nuestra estatua. Y dice así: a Lucio Junio Moderato, no encuentro refugio sin tus aires, ni eclipses lunáticos, ni soles que los acompañen, ni mandatarios de comportamientos dignos. Solo aspiro a respirar el destino que me brindan las aguas de tu fuente, adormeciendo las inquietas almas, como calmas la mía cuando beso tu frente. Bueno, y si hay algún espacio emblemático aquí en nuestra ciudad, lógicamente es la Caleta, ¿no? No podía olvidarme de ella, de los paseos que hacía cuando estaba en el Instituto de Valcárcel, que estuve estudiando allí. Y dice: circundando la Caleta, a la puerta de su alma me asomé, me tropecé con la brisa caletera,
Me sonrió su gracia marinera de aquellas tierras lejanas, de ornatos infinitos. Su paso firme, enamorado, me embriagó con la espuma que aliada llevaban las olas traviesas. Ni el balneario, ni el ficus gigante, ni los aires fenicios de antaño coqueteaban con nuestros aires. Solo esa esencia única vuela entre dos olas, ayer, hoy y siempre. Y de los espacios que comentaba antes, porque claro, no solamente va a estar Cádiz en este libro, en su mayoría sí, lógicamente, pero también esos espacios que hablaba, ¿no? Por ejemplo, Málaga, dice, a la Alcazaba de Málaga. A las faldas de mi monte, Gibralfaro, acaríciame mi estancia musulmana mientras cantas tus poemas. El aire malagueño se impregna de tus imágenes, ahora ya huele a Alcazaba en mi castillo marinero. Y de Lisboa, no sé si habéis estado alguna vez en Lisboa, en Belén, la Torre de Belén, que es magnífica. Cuando entras allí parece que estás en otro mundo, ¿no? Y la verdad que es un lugar maravilloso para precisamente inspirarte, ¿no? Lisboa, he estado 8 días allí como estuve yo. Y es magnífico, si no ¿verdad? Tiene una esencia que es única. Si no estás allí tanto tiempo para ir por las calles viendo todos los monumentos que van, no te enteras. Exacto. De Lisboa. Y escribí este poema, dice, Belén es su torre, haciendo referencia a Lisboa. Agua portuguesa esperada, piedras esperanzadas deleitan la luz y su sombra sobre el mármol corpóreo. El sol, poniéndose, te regala el abrazo de mis ilusiones. Tu alma se eleva sobre el aire que sigue viviendo de mi respiración inquietante. Sal, sal, sal del rincón pétreo y baila conmigo la libertad de mis sueños. Belén cantan sus diosas, Belén cantan sus musas, y mientras entonan sus ritmos, mi corazón palpita esperando su turno. Y para cambiar un poco de temática, yo empecé en el año 98 a pertenecer a asociaciones culturales y asociaciones en defensa por los derechos humanos, ¿no? Y durante toda esta trayectoria de voluntariado pues me encontraba con situaciones pues realmente pues impresionantes, ¿no? Y eso pues me ha ayudado un poco pues a sacar unos poemas que tratan sobre malos tratos, pero sin distinción de género, ¿no? Porque a mí nos han venido a nuestra asociación tanto hombres como mujeres, ¿no? Y eso no se aprecia luego en los medios de comunicación. Y luego sobre todo maltratos infantiles, ¿no? Y hablando de ese maltrato infantil, voy a leer un poema que dice: Pater non misericordia. Se desgarró su alma en el aire y me lloraba. Su compasión exigida a gritos agonizaba peticiones repugnadas y me lloraba. Esquivo, queriendo amar a dos bandas, se sentía en un abismo maldito, rebosante de requiebros, lamento y rugidos, enloquecidos en su frágil entender. Tras sus horas dormidas, el reloj de sus sentidos sentenció: hoy me duele el dolor, mamá, porque maldita la hora en que mi padre me hirió el corazón. Y me lloraba. Otra sobre los maltratadores, que le puse el título realmente claro y directo. Dice: maltratadores dementes, de guión mentes. Dice así: la fíbula que sujeta su alma se arquea cuando abraza la maldad aguardada por rincones de su mente. Es un poema muy retorcido y muy significativo, ¿no? Vosotros imagináis la fíbula, ¿no? Ese gancho cuando va apretando y va haciendo daño precisamente en el alma de cada uno. Hay un poema que es de malos tratos, pero que tiene un poquito de alegría, ¿no? Y dice: al niño de los sueños de 60 centollos. Siente que sus días se van, se escapan y se deslizan entre los dedos de su mano. Su infancia se desperdicia oyendo insolencia, escuchando llantos. Deja que el niño crezca,
entre rincones de flores, con olor a hierbabuena y descubriendo colores. Hay una cosa interesante, que es que a mí me gusta mucho utilizar las imágenes, las más cotidianas, ¿no? Por ejemplo, cuando tú vas por la autovía, ¿no? Y tú vas al trabajo día a día, pasas por la misma autovía y sin embargo, depende de la situación, del estado anímico con el que te encuentres ese día precisamente, ves la autovía con un color o con otro. La ves gris cuando parece que es que no te ha pasado nada en ese día, que todo es muy lineal. La ves de colores cuando parece que tu estado anímico va a funcionar mucho mejor. Y cuando hay una mala sorpresa, pues la ves no gris, la ves negra, ¿no? Y entonces yo quise utilizar la imagen de la autovía precisamente, ¿no? Para expresar esos sentimientos, ¿no? Y dice así: Tariq Ayasara, que significa autopista. Esa lengua gris ardiente, de líneas blancas infinitas, se reencarnaba a tu ribera, me resurgía de tus risas, me acomodaba a tu embate y seguía siendo la misma. El calor sobre su piel plomiza, apisonada por quehaceres, me revelaban sus historias a la parada de su orilla. Allí, acompañada de ella, inmensa lengua moribunda, me conduce a mil vestigios, pero hoy, transitando sobre su espalda, me sentí dueña y prisionera, cuando sigue siendo la misma. Tal vez, Habibi, tu eclipse, deslumbre sobre mi autovía cálidas caricias de mis estelas consentidas. Bueno, y ya para terminar, porque tampoco quiero ser muy pesadita, en el libro de Cádiz y la otra orilla, Sorbos de Amariverso, pues he querido plasmar no solamente tristeza, alegría, sino, como decía al principio, todos los sentimientos, todo lo que nos puede proporcionar el que un día nos vaya bien, el que un día nos vaya menos bien, y como pues utilizando todos los recursos que nos evoquen los sentidos, el oler, el respirar, el ver, el sentir. Y eso es lo que he intentado con este libro, ¿no? Darle vida mediante la poesía a todos esos sentidos que nos aportan vivir mejor. Y para finalizar esos sentidos, yo creo que lo que mejor representa mi libro es un acróstico que dice así: el canto a la primavera, que ya está aquí. Dice: canto a la primavera. A la primavera florida y templada, brillante rosa tu dulzura en mi jardín, donde la ortiga y el cardo entre tiestos nacieron sin semillas. Ríe y déjala que baile en mi balcón, rompiendo el blanco y negro de mis flores. Acércame y colorea con amor hacia el mirador de tus rincones. Manténme cerca de tus campos, acariciando sus verdes trigales. Nadie, dicen, conoce a nadie, pero que se haga amiga de mi agua, donde tienen cabida mis pasiones. Muchas gracias.